Habidere, schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. So, und diesmal sucht ma uns was ganz was Tolles. Diesmal macht ma Essen. Halt, was ich denn mache? At Pam's. So. Ma jetzt irgendwas mache, was ein bissel Zeit beansprucht, mehr oder weniger, oder ein bissel Essen, was ma noch nie gemacht hat. Das sind die normalen Sachen. Avocados haben ma nicht. So. Im Prinzip kannst du dies, du brauchst halt immer das Gelee dazu. Oder Butter. Ich will wissen, was bringt das? Vieri und vieri. Was bringt ein normales Toast-Sandwich? Was? Honig haben ma nicht. Was? Knoblauch. Oh, Knoblauchbrot. Ah, geil. Pfannkuchen. Begeisterte Mahlzeit. Festessen. Macht dich komplett voll auf beide Dinge. Little Lick's Cheeseburger. Ich will schauen, was der Toast-Ding. Warte mal, was ist das? Was ist das? Rote. What the hell? Kann man das nicht ersetzen? Kann man. Wo kommst denn du jetzt schon wieder her? Gehst du einfach immer in fremde Häuser rei oder was? Muss man doch echt so machen. Oh, geil. Braucht man Zucker dafür oder Honig? Ah, ich wollt jetzt den normalen Toasting da anschauen. So war denn das jetzt da? Ah, das ist Kürbisbrot. Ah. So, jetzt sag's mal, wo du herkommst. Erklär's mir jetzt mal. Da oder was? Ich will jetzt verarschen. Das ist der normale Toast, oder? Ja. Toast, was ist das? McPam, Alter. Brauchst halt immer so Sachen. Voll geil, Alter. Gibt dir das, was das bringt, alles, ey. Grad das bringt mehr. Gebackene Zucchini. Damit. Oh. Alter, das ist. Das kannst du nicht machen, Alter. Das ist mir, oh. Orangensaft, das kann ich alles nicht machen, weil ich das nicht hab. Melonensaft kann ich machen, ja. Jetzt kommt er von oben. Was möchtest du denn jetzt von mir? Alter, langsam. Wo spawnst du denn da bitte? Ich will jetzt verarschen. Spawnt es da herum vielleicht? Das kann sein. Ah, ja. Die hupfen von da oben runter. Deswegen. Und dann ging uns einer. Also ich muss oben auf alle Fälle das Dach ausleuchten. Aber da ich jetzt mal um, weil sonst können wir nicht nachschauen. So, jetzt. So, Toast. Ist da, wollt ich nachschauen. Ah, okay, das bringt bloß drei und zweieinhalb. Gibt's da Nutella? Hamburger. Butter. Halt das. Ach, das geht so auch. Interessant. Was ist das? Käsebrot. Knoblauchbrot. Bohnen auf Toast. Gefüllte Pilze. Gefüllte Pilze, gefüllte Pilze. Gegrillter Käse. Alter, das bringt da drei Dinger un halt einfach alles. Was is das? Spinatkuchen, Alter. Barbecue Schweinenacken. Oh, das kann ma vielleicht sogar wirklich mal. Haben wir Tofu da? Oder halt Sojabohnen. Müsst ma sowieso bauen. Macht ma uns da eine Presse. Und die Chunks geloadet oder was? Oh. Oh ja. Also ich möcht jetzt auf alle Fälle mal ein bissel Vorrat wieder machen, aber ich möcht jetzt nur so einen Toast, ich möcht jetzt einfach mal, na, kein Cheeseburger jetzt mal. Es ist irgendwie, ist zwar geil, der Cheeseburger, in echt, aber irgendwann ist das auch nochmal, oh, da ist aber ganz schön dunkel. Dings mal grad. Ach, ich hab da einfach kein Licht hergemacht. Ist auch sehr intelligent. Man kann, dass ich bloß 30 FPS hab. So. Die Frage war halt jetzt auch wiederum, sieht man das oben aussehen? Das ist natürlich nicht so cool. Ich brauch Cobblebrei. Und der haben wir eiserner Stack einfach außer. Ah, und Holz brauch ich noch. Die da brauch ich. Zwei Pistons brauch ich. Kann ich nicht einfach so machen? Ja, das geht noch nicht so. Möcht ich swingen? So. Katsching. Die stellen wir jetzt halt. Tja, nee, wo stellen wir die jetzt hin? Das ist einfach dreimal da rein, oder? Irgendwie. Und wenn wir das automatisieren müssen eigentlich, dann können wir jetzt zuerst mal seidenes Tofu nochmal raus. Genau. Dann, was braucht mir noch für das, was ich machen wollt? Jetzt die Frage, ich weiß schon wieder gar nimmer, was ich machen wollt. Nee. War das was mit Toast? Oder war das was ohne? Ich überleg grad. Das kann ich nicht machen. Ich überleg grad. Was kann ich ohne das machen, bitte? Was vielleicht doch das? Ja, machen wir einfach mal das. Das war sicher interessant. Schneidebrett haben wir da, glaub ich, gar nicht. Weil wir das alles im anderen Haus haben. Wieso hast du denn net weitergemacht? Kannst doch weiter stacken. Wart mal. Ich glaub, da müsst ma e bissel umbauen jetzt mal kurz. Den mal da hie. Gut. Dann haut des da en Tofu raus. Ah, in Achterdinger kann ich's bloß. Ah ja, gut zu wissen. Dann nemme ma des Eisen zurück. Des nemme ma zurück. Des kenne ma aa zurück tun. Mal schauen, was ma vielleicht aus e bissel Obst mache kennen, oder so Sache, was ma da jetzt da haben. Haben ma net Kaffeebohnen? Kaffeebohnen, Kaffeebohnen. Da hab ich hier Espresso. Was is des? Mocha Eiscreme. Ja, es war schon komisch, wenn des net gegangen is. Ja, des is aber toll, dass ich des komposten kann. Ich kann net einfach durch Verbrenner, kann ich Kaffee mache. Okay. Ah, der Ofen is vorn drin. Wirklich jetzt, oder? Dann kenne ma nämlich schon einfach so e bissel Käffchen. Was is des? Tortilla, Maismehl. Oh, drei kriegst du da raus. Ah. So e Käffchen in der Früh, des is schon. Da. Na, drei han's net, des sind die da. Okay. So. Ey, müsst ma uns fast so Ding mache. So wie in so em annern Haus. So e kleines Pams-Ding. Vielleicht so e kleine Gartenküche. Da, wo ma vielleicht sogar da so rauskommt. Obwohl, des kenne ma sogar so lassen. Dass ma da so e leichte Erhöhung hat. Also vom Garten direkt. Dann kenne ma nämlich da zumache. Normal, oder? Hey, ich tät jetzt mal so zwo lassen als Durchgang vielleicht. Oder, nein, ich tät bloß oan lassen, des wär so. Lass ma oan da als Durchgang. Da is ja Kies. Mir müssen mer sowieso dann noch mehr austauschen dann. So. Des gheert jo sowieso die ganze Zeit schun weg do. Ja, weg do. So. Nemme mer do derweil mol mit dem normalen Cobble zummache. Do aa. Gut. Do is die Wand. Die Oanser-Wand is do. Ich hab den wahrscheinlich net dabei. Nee. Der wahrscheinlich aa vorn sei. Hab noch net viel. Glaab ich, mache mer eine. Dass mer festen Tofu und Sojamilch rauskriegen. So. Hey, denk mol schun, des is jo gange. Wieso geht des dann do uff emol net? Awwer es kaa Erdblock is wahrscheinlich, sondern Grasblock. Awwer, oi. Oida, wo is dann des? Oh, des find ich geil. Wenn ich des alles so mach, dann kann ich des abbaue. Des kann sowieso alles hier weg do. So, jetzt is de Schlüssel hie. Damit des net so kabbelt. Kannst also Silk Touch cheaten, mehr oder weniger. Ja, des is so gebaut, dass ma do mol irgendwann des Ding einbaue kann, gell? Des is ma so aufgefallen wieder. Also, dass ma so wieder e Schüssel baue. Schaue ma mol, wie der geht. Weiß net, irgendwie schräg mit Eisen oder so. Ja. Gott sei Dank. Schaut die aus. Is jetzt net so mei Gschicht, is da. Is da? Des is, glaab ich. Ah, okay, des is. Ah, okay. Oh, des is jo schun cool irgendwie. Wart mol, was is des do? Ja, mol des, na, des Neutrale brauch ich. Wo is eigentlich do wurscht, des war eigentlich, muss ich do mache, weil do e andere Wand hiekummt. Obwohl, ja, ich möcht jetzt noch net über die Carpenter-Dinger hieziehen. Was do her? Boden wird do mol wieder Holz. So, jetzt gehn mer kurz sleepen. Dann mache mer des noch so e bissel fertig da. Wird e bissel länger die Folge, weil ich muss dann weg. Und ich bin ja grad noch in dem Minenaufnahme-Session-Teil da, oder Ding, wie mer des nenne möcht. Ich hab ja gar net direkt e Session, wo ich alles auf einmal aufnehm und dann auseinanderschneid. Jetzt müsste mer schon. Haben mer noch net. Da noch so viel drin, wie viel sind da noch? Oh. Oh, da is noch ganz schön. Oh, da is noch ganz schön was drin. Holz wollt mer mitnemme. Weg an Birkenholz. Aber diesmal hätt ich gern die glatten. So. Schaut jetzt echt finster aus. Aber es wird schon noch. Jetzt muss mer wieder irgendwas zum Essen außer. Jetzt mal sagen. Boah, war aber noch immer gut. Ah, geil. So, dann nehmen wir das noch raus. Ich bin jetzt grad am Überlegen, ob mer da oben vielleicht e Treppen hinmachen. Machen wir das mal noch weg. Ja, da gehört eigentlich wieder was hin, ne? Die Erde bitte her. So. So. Da können wir auf jeden Fall Glasfront hin. Aber jetzt brauch ich erstmal Carpenter. Carpenter. Haben wir keine mehr. Hallo, die wird alle. Macht man eine Treppe. Ja, wahrscheinlich zwei mal brauchen. Ja, dann können wir da nämlich das so schön machen. Mit Ding. So, jetzt braucht man Schüssel wieder. Jetzt nehmen wir da. Brauchen wir die. Ja, schaut gar nicht so schlecht aus, würd ich mal sagen. Kann man durchgehen lassen als Dachstuhl, oder? Da würd ich jetzt mal sagen. Dann holen wir uns ein paar Samen. Samen. Genau, acht brauch ich, gell. Schon lustig. Hallo? So. Da müssen mer uff alle Fäll zwoa wegnemmen. Oder aa. So, jetzt braucht mer noch eine Decke. Das hört sich aber eher irgendwie noch Ding an. Noch Cave, da würd ich jetzt mal sagen. Noch irgend so ein Cave-Ding. Dann braucht mer noch mal eine Schüssel. Macht mer. Die lange Dinger. Ich hab jetzt koi mehr im Lager. Aber normal schon, ne? Das Gefühl, das geht irgendwie ganz weiter oben. Weiß nicht warum. Brauch en Abschluss für die Dinger. Wenn das nicht da unten ist, dann schaut das irgendwie komisch aus. Ey, da kannst schon wieder kotzen bei sowas. Genau. Jetzt kurz mal. So, dann macht mer da vorn noch a Carpenter-Typ rein. Drei Glasform. Ja, mal die Glasscheiben. Ja, dann müsst mer noch Glas machen. Das schaut irgendwie doof aus, so. Warum verbindt sich das nicht? Verbindt sich das? Hä? Ach so, verbindt sich das. Ah ja, stimmt, das war ja. Nee, da müssen mer Blöcke machen. Genau. Ja, da müssen mer Blöcke machen. Da müssen mer sanden. Das wollt ich nicht. Blaubeerkuchen. Geil. So, jetzt machen mer bloß noch kurz die Werkbank da hin. Also die Küchenfläche, so wie ich die gern haben möcht. Haben mer da was da? Vier. Gut. Sag ich noch, wie ich das möcht. mer da im Prinzip noch Platz irgendwas hintritzen da. Un die Tür, die müssen mer mal kurz irgendwie. Machen mer so. Genau. Gut. Dann, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Das wird e bissel länger dauern, bis die jetzt rauskommt, also werd ich jetzt e bissel länger net aufnehmen. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Un lasst vielleicht en Kommi da, wenn's Bock habt. Also, bis zum nächsten Mal. Habedere.